Fifia lava toi whaatala whaatulu tātu wa tunu le isi fo ile nei wha o poponga o tala whau mai Sāmoa usi mai elo whaafonga. Ua whaamatu watu le malo le se lau wafe Tala e tawala atu le official phone whaavaya whale ata numero mo mua e fesoa soani le toi whausia le mwhaane leia le whale o le mau i le fio anga o vai moso o le fina ngalo le fionga le pandemia mo le malo e le ngata o le avea ma whale maata anga a o se wha moe e wha ilunga nai rona se lau tau sanga ma wha ta ue nai fo ile nei tau sanga e le wha mana tuina o lo tātou malo tuto tasi. Peita ina ua fesilingia leo tu stala le fionga ia tō maanga ua une Mikaele ke le kōli o une e ala ile ngā luenga le ua wha atino ma le wha moe ia o atu le tuto tasi wa mai o na fausia le whale na ia wha ailoe o se fuafanga ma se wha moe wa levo no la tu tau pule e toe fausia le whale o le mau mo le atoa ngaulo na se lau tau sanga peitai ua vave fesoa soani atu le malo e le wha talanoanga ma le TV tasi Mangkua pea, pikala ngā mai mauri o ngai koe inga. Sāro la ko koko ile. Sa dingol ka ko malo buko kas. Ko le nganga foi nganga fa Sofia. O ngai mulmuli mai ngai ka pengal fo ngali. Kol kau sanga o mavo fo, kol kau sanga lo ngo fo inga ko fia ole. Sa mavo fo. Tengo mavo fo la ole le fa kingo se lau kau sanga le mau. Ha ko ye. Se me fole kongu i vai moso ma. La pe kai uva ve mai de fingalo for ka ko malo male a mal kuko kas. E pe o lewa. Uva ve nga. Pa ka un fa kingo fa mo mo. Vai lol te mai a une o afiso swani luna ai ngai fa a tole se leni ina ia lava mai a tole nga wenga. Mai ole falo le mau o tele tau sanga sa fa ngai na ile tu malo male fio anga. E tau vangota male teu te wina. Peita e olo na toe fausia ina faule nei, wa faa te le ina, ai olo faa tu mawina pia fōlinga, o le fale sai ai mo mua. Ua faa manino mai le malo e tau wala se pepo faa matalanga, le telo faa sala launga matus tu singa o sala lau solo lunga o pengta faa ilangi, e faa pe wa lango le malo le kompania le PG Wealth. Ona oniata na pue na suyo le kompani, manisi ia fionga minista o le kapeneta, e awhie ma le fionga le sui pāle mia muli pola ana rosa ale molio. Mai le pepa leo whaamtalanga o whaamtu mai le mahalo. Wa whaamanino e le fionga le sui pāle mia, e le ngata e le whaise whaatalanuanga le vāo le mahalo ma lea company. Ai le itu ina tu iei whaise whaatalanga, o nei le langolango ina le mahalo. Mai le whaise pe mita wa tu ina tu iei, e whaatanga i le pisinisi tu tono le atu nuu. Whamanino e muripola, e le avea le a waio sui o le kapeneta e le puino le ata, wa whaile mapine wha amaua se ia oenga le malo, e whaatanga i le a company. E mai so se company mai fo ia tino i whafo e fia whaatu wina i Sāmoa, e te tau lava no lato muli ta iala, matula whanolo tātou malo. O le whaiunga le vaiaso le nei le aso whareile, o le atu ina mai e loa le whaiunga, a le fionga le whaamsinonga whaai tu malo, papali i Rosella papali. I le fina wina le loia le seunga li e ana le porkala meo le moto vi inga. Le oto e taliu mai Sāmoa, i lalo tutu ungantu inato le whaamsinonga e toe foi mai, e tali le mata au polo o tangi ei se di whaasala lau me New Sila, ia asiata pio vauliko. I whaasala lau ngā waa fiai le tamali ango se tangata, na whaia leu ngā li i lunga la porkala me whaasala lau, e whaasanga ia te ia. O lo fina wina le lo ia tole a foa sa ia tole a foa, ma ainu u ilinga noa sa wa inaia, le te ena leo le talo sanga asiata, e whao ngā ina upenga ta whaai lange e whaia mai eila na mō le mau, ai e te tau o na malanga mai i Sāmoa, e tū la i lumal whaamsinonga la tau te fina wina ai le mta o polo talo sanga ai. O le asa whareile leo le atu ina mai e le whaai o ngā papali i Rosella papali. E le ngata o le talia po le talia ina o le whao ngā ina o le upengta whaai langi e whaia e le mōni maua asiata. O le atu ina mai e fo i ma le tali o le tāro sanga a le loi o lo tū lai mō leo ngā lii. E wha lea o ngā ina mai i a mōnianga e wha sanga ia to le forma ainu o. O la au umana tutoi nei le tolu se fultau sanga o mawai
le sa whaongai nel mtanga luenga o puna o wha le nātura ma le manga le apatei, e whaia o ni aso whaata wei nei le toi to tōpe o la au ele, e le pui ngā leo lo tātou sio manga mātango fie, a mese o sa sio manga soifua malo loi na mōtangata Sāmoa, o toi au mea nei lunga wha mo maungo le tele le whaita wafeo ia la au tato, e a veo se pina wha mau le nei vai aso wha apetoa le sio manga puna o wha le nātura, e le ngata laulangi e wha pena fwoi Sāmoa, e wha ai loa tuai le tūlanga tū maupeo Sāmoa, e le tausia ma le wha le leia o lona sio manga wha le nātura. E le saunoanga au tua le whionga le minister ia ale vena ale, na ia toi wha mamawhai le tāua tele o wha maumaunga, ma e le na o le wha tāua ina o le o wha le nātura lo tātua tunuu, a ia si le fia foi e 5 se furi tu ai ngā la au, o loo mau e tutonu o Sāmoa, ma e o le 10% o nei la au, e na o Sāmoa e mauai. O manu ma meola e au fiai si lia ma le 5 se lau i tu ai ngā iniseti SS, ma le 5 se fumaltasio i tu ai ngā manu lele, e le ngata o le ele wha pena fo le sami, e tusa ma le whase lau iwa se furu si kuea kilomita, le te leo lo tātou amu ma au, o lo tātou ta mau ai ngā le au whai e iwa se lau iwa se fumaltasi i tu ai ngā ia SS, ma a vea i Sāmoa, o se tasi o atunu e sili ona oi puna o le sami i to tonu le lalulangi. Mō le sirfia, e 30% o ele ma le 30% o ngā sami whaasao Sāmoa o lo i lalo le malienga whaavau malo o le ola wha le nātura. O Tala fawia, manuia tele le ni aso lo tātua tunu, whaasoi fuia.